Wi tid i d-ittwalin, TQ5, uṭṭun 61, Kritika. Tikkelt-a ad ɣ-tawi tikkelt nniḍen i Docteur Saɛid Saɛdi, ilmend n usmekti wis sin n tegrawla n Fuṛar, tin imu qqaren Ḥirak. Ihi, Docteur Saɛid Saɛdi yuɣal-d alamma d din s tawast nniḍen, ad d-ihder ɣef usmekti-agi wis sin deg yiwen, neɣ deg yiwet n tawast umi yefka azwel s tefransist, Révolution de février, bien lire, tout dire pour mieux agir, i d-yeffɣen ass n 23 di Fuṛar, deg usefter-ines di Facebook. Nruḥ ad t-id-nselleḍ nekk d Kamal Amari deg Tuɣem Tanumi. Azul fell-ak a Kamal. Azul Racid, azul i kra n d-itwalan. Kamal, Docteur Saɛid Saɛdi yefka-d le bilan sin iseggasen send tagrawla n Fuṛar. Daɣen imeslay-d amgarad neɣ le parallèle i yellan gar lḥirak n Rrif d lḥirak n Lezzayer, amana, maca lḥirak n Lezzayer isemma-yas tagrawla n Fuṛar, u yufan ad d-meslayeḍ akk ɣef annect-agi a Kamal. Donc, tazwara, donc, Docteur Saɛdi, il a essayé donc de faire un bilan, de voir le constat n tegrawla février n iɛeddan. Donc, yekfa-d timuɣli-is, winna-d belli après 2 ans, ɛeddan ɛamayen, le régime n Lezzayer mazal-it deg umkan-is. Donc, l'alternative tarde à venir. Il essaie de d-yessefhem iwac, justement, il n'y a pas d'alternative à ce système. Winna-d belli est-ce que wid yiwen il va se résigner à voir un mirage devenir un miracle devenir un mirage, c'est-à-dire une sorte de mirage dans le sens une apparence séduisante et trompeuse, c'est-à-dire ani amussu ad aka agrawliw, lukan yiwen ur yestawef ara lḥel amek ad d-issufeɣ, ad d-ruḥ, ad d-issaweḍ iswi-ines, yezmer ad d-iqqel c'est un mirage au lieu qu'il devient vraiment un miracle dans de révolution. Oui, yehder-d justement, il a décrit une classe politique déboussolée qui réagit à contre-temps. Winna-d belli les manœuvres du pouvoir, la libération des détenus, yenna-d ɣar il est accueilli par des citoyens parce que la solidarité, d acu mazal ɛad imeḥbas nniḍen, mazal ɛad llan, wi yehder-d daɣen f ayen icudden le remaniement ministériel, yenna-d c'est un remaniement cosmétique, winna-d mazal ɛad ça traduit la lutte clanique, winna-d daɣen belli teswiɛt-nni llan kra ur yella d amaynut sous le soleil algérien, c'est-à-dire kra ur yella llan yessefraḥ, llan des indices qui montrent qu'il y a possibilité d'y aller vers un véritable changement avec ce régime. U daɣen Saɛid Saɛdi justement yexdem-d un rappel des événements f ayen icudden justement i tegrawla n Fuṛar. Donc, winna-d belli c'est une révolution inédite, c'est-à-dire dans un monde, tiers-monde, ani mačči yal ass ay d naẓer une mobilisation des citoyens pendant 2 ans, de manière pacifique, déterminée, et montrer une certaine solidarité sans faille, winna-d belli, winna-d ilaq justement ad d-iruḥ yiwen d'évaluer ce mouvement, u ad d-yaẓer yiwen justement d acu ilaqen, d acu yellan comme urgent, ad d-iruḥ yiwen i wakken yiwen ad d-yaẓer yiwen amek ilaq ad d-ixdem yiwen akken ad tessufeɣ tegrawla i truḥ, ad tessaweḍ i yiswi-ines. Donc, winna-d axaṭer merra aṭas medden nni llan ils se réclament de cette révolution, alors que llan ils sont dans la contre-révolution. Donc, axaṭer llan, on peut dire, zma sen yiwen sseɣḍaten agdud n Lezzayer. Winna-d Saɛid Saɛdi, iwweḍ des conclusions, yenna-d belli l'une des causes nni llan yekfa le populisme, s-nani kra ad d-iɛic deg tmetti, yenna-d belli c'est l'absence de perspective. Donc, axaṭer justement, ulac l'amussu agrawliw, ur yesɛi ula une plateforme, ur yesɛi ula un projet ad d-ibeyyen réellement amek ilaq lḥal, d acu i yessaram. Donc, yehder daɣen ɣef la confusion intellectuelle et politique, yenna-d belli am yili tɛawan-d wid c'est la caractéristique, tma-s-nni, des impostures, avec tma yellan, tma-s-nni, ikeddaben, wid akken yellan sseɣlaṭen justement agdud, winna-d justement, wi hder-d justement cette catégorie de, tma-s-nni, yimdanen, wid akken yellan justement rewlen i tidet, kecmen deg le populisme, yenna-d am yili il est inévitable i wakken justement éviter les blocages f tegrawla. Oui, yejbed daɣen justement Saïd Saadi, yejbed justement f le mouvement qbel la pandémie, qbel donc la Covid-19, qbel d-yas lehlak hadaka, yenna-d belli, c'est-à-dire tsemma le mouvement, yebyen-d belli yesɛa aṭas n wallalen, des moyens, i wakken justement ad d-iṣṣewti iswi-is à travers des manifestations pacifiques, aṭas n les jeunes i yellan d lxalat, donc les femmes, ani yenna-d belli agdud n Lezzayer yeṭṭalab la démocratie, oui, où justement il est mobilisé malgré la répression i yellan, adabu n Lezzayer daɣen tixdem wakken il va diviser le mouvement, neẓra aṭas n yellan, ani ils ont arrêté des jeunes à cause du drapeau n tmaziɣt, donc il y a de la politique de manipulation contre la région de la Kabylie pour diviser, mais le mouvement, il a pu, tma-s-nni, déjouer ces manœuvres, winna-d daɣen Saïd Saadi belli agdud n Lezzayer s umata, win yellan, il défend la modernité, donc d tugdut. Winna-d daɣen belli les manifestations, amek mmuggent, ça traduit aussi la tolérance, le respect de chacun, et c'est un acquis important qu'il fallait souligner. Winna-d daɣen belli les conséquences de l'absence de débat, ɣer daɣen la peur du changement, llan wid yellan daɣen yesɛan tiḥsibin, donc, calcul politicien, tiḥsibin yellan n tsertit, yeqqar-ak win talmidayen les états-majors, wid imḍebbren n ikabaren, ani xedmen une lecture myope de l'insurrection citoyenne. C'est-à-dire, zreɣlin, axaṭer avec leur calcul politicien, leur paresse intellectuelle, d wid akken yellan, am yili il n'arrive plus vraiment à faire de véritables constats pour aller vraiment transformer le rejet en projet. Donc, c'était, kecmen deg le populisme nni, ggaman i d-asen ad d-awin timɛawna i wegdud n Lezzayer, wakken réellement ad ruḥen i le changement pour assurer la transition et passer à un régime démocratique. Donc, c'est pour ça que justement, yenna-d belli llan wid yellan justement xedmen des déclarations en décalage avec la réalité, en opposition avec la dynamique citoyenne. Donc, le pouvoir, il a changé de tactique, ni tour, yehder-d f l'ennemi extérieur, et justement, ani adabu n Lezzayer, de manière méthodique, il essaie un petit peu d'étouffer la revendication du peuple algérien. Donc, justement, Rachid, le parallèle i yexdem Saïd Saadi gar amussu n, tma-s-nni, lḥirak, le Maroc, waḥid la dynamique révolutionnaire i yellan deg Lezzayer, c'est surtout la donne islamiste. Le mouvement, le Hirak, i yellan deg le Maroc, principalement au niveau des Rifains, donc les Berbères du Rif, ani s'étaient infiltrés par les islamo-conservateurs et principalement wid akken i d-yegran iman-nsen, surtout deg la Hollande, ani tella une grande communauté marocaine. Donc, les islamistes réellement font, à travers leur projet rétrograde, ils ont commencé, et ils ont poussé même d'autres régions berbérophones à un petit peu prendre du recul et de ne pas accepter de se lancer dans cette dynamique. Donc, c'est pour ça que justement, il y a cette ressemblance gar les deux mouvements, dans le sens ani deg Lezzayer daɣen, les islamistes, d wid akken justement i d-yegran iman-nsen d widak-nni izemren ad d-iswaɣ taluft, axaṭer d widak-nni llan justement, à chaque fois, ils viennent pour, en quelque sorte, bloquer l'alternative démocratique. Et c'est pour ça que justement Saïd Saadi appelle à vigilance, appelle réellement au fond à dépasser cela en essayant justement de pousser les forces progressistes de s'organiser et justement pour y aller jusqu'à clarifier le projet, i wakken justement amussu agrawliw ad yezmer ad yessaweḍ i iswi-ines. Akka Rachid, s umata, s uzmer ad d-iniɣ par rapport au bilan n Saïd Saadi pour les 2 années du processus révolutionnaire, nni yellan démarré déjà février 2019. S tidet a Kamal, akka i t-id-yenna Docteur Saïd Saadi, l'islamisme neɣ amussu n tneslemt, anda akka i tekcem tuccar-is, ad isluɣ tamdunt, akken i qqaren Sliman Ɛazem, yessexṣer taswiɛt, akken i yexṣer lḥirak n Rrif, i yexṣer kaki lḥirak-agi n Lezzayer, ma yella tkemmel akka, yeɛni, ma yella tkemmel, les islamistes nni ṭṭfen tasawent, u fehmeɣ daɣen Docteur Saïd Saadi i wacu i iɣunza awal-agi lḥirak, d acku yekka-d si lḥirak-nni n Rrif, ihi d asmekti n diri, ihi d ulaqrar, akka i t-id-neqqar nekni deg TQ5 yal tikkelt, ilaq ad nɣanzu isem-agi n lḥirak, ad s-nsemmi tagrawla, ambiwel, neɣ tanekra, atan Docteur Saïd Saadi isemma-yas ihi tagrawla n Fuṛar. Daɣen Docteur Saïd Saadi, aseqsi wis sin a Kamal, iwet-d s leqseḥ akkaki, neɣ ikritiki-d sin ikabaren, l'FFS akked l'RCD, u yufan a Kamal ad d-tiniḍ ɣef wacu. Justement, Saïd Saadi, bon, il n'a pas cité le RCD et le FFS parce qu'il a parlé de deux partis qui se revendiquent de la démocratie, mais c'est clair et net, yebɣa ad d-yini, yebɣa ad d-yehder ɣef le RCD et le FFS, d widak-nni llan, yenna-d belli ils ont renoncé au projet démocratique, axaṭer ils ont fait des alliances avec des forces rétrogrades, avec les forces islamo-conservateurs. Donc, yenna-d belli, justement, il se pose des questions ayɣer, justement, ces deux partis politiques, ils ont renoncé au projet démocratique et refusent de l'assumer pendant que le peuple, justement, agdud berra, yettnaɣ, yettbeyyin-d belli yebɣa asenfar n tugdut, mačči d kra yeṭṭen. Winna-d daɣen, justement, anni Saïd Saadi yesneɛjeb, yenna-d belli un membre notoire du GIA fut invité au siège national du FFS. Le RCD, ixdem des pactes, il a pactisé officiellement avec Rachad. Il a renié l'arrêt du processus électoral de 91. Donc, c'est comme si, asmi tuɣ Saïd Saadi à la tête du parti, il assumait clairement l'interruption du processus électoral, axaṭer taswiɛt-nni en 91, le RCD, en tant que parti laïque, il ne peut pas assumer. Et d'ailleurs, Saïd Saadi, yenna-d aṭas n tikkal, yenna-d, même deg teswiɛt-nni, yenna-d belli je ne peux pas y aller assister, accompagner et assister à l'enterrement de mon pays. Donc, c'est pour ça que justement, Saïd Saadi, llan gar widak-nni llan, yeɣra i wakken ad ḥebsent tefranin, il y aura pas de deuxième tour, axaṭer à l'époque, l'ex-FIS, yebyen-d le projet-is, asenfar-is clairement, qu'il veut l'instauration d'un État théocratique et qu'il va liquider, il va éliminer, il va mettre fin à la démocratie, il va mettre fin aux élections, il va même y aller jusqu'à l'exécution de tous les opposants. Donc, c'est pour ça que justement, winna-d, je me rappelle bien que entre les deux tours de la campagne électorale, anni ṣṣḥab le FIS, clairement, les intégristes, nnan-d belli, lancen-d un appel i ugdud n Lezzayer, qqaren belli ssewjed iman-nwen ad tchanjim, ama d llebsa-nwen neɣ d lmakla-nwen. Donc, c'est pour ça que justement, à l'époque, le RCD, donc, à sa tête Saïd Saadi, il a fait barrage pour éviter à ce qu'il y ait l'instauration de la théocratie en Algérie. Et malheureusement, le RCD de Mohsen Belabbas, il a renié cet arrêt du processus électoral, il parlait même du coup d'État. Donc, il a changé totalement la lecture politique et il a changé la lecture du parti. Donc, et c'est pour ça justement, yenna-d belli, Saïd Saadi, yenna-d ilaq des investigations s'imposent pour percer et découvrir réellement les raisons, les véritables raisons de ces retournements et voir les conditions de leur genèse. Amek i d-tusa vraiment cette trahison, ce retournement de situation. Oui, justement, c'est pour ça que justement, Saïd Saadi, yefka-d kra n yimedyaten, yenna-d asmi, parmi eux même ça, Saɛdi yeɣra la désobéissance civile, mais Saɛid Saɛdi, zeɛma sani se référer par rapport à acu yeṭṭalab ugdud n Lezzayer, ani ṭṭalaben la désobéissance civile, d acu, mi d-iffɣen mgal leḥwayeǧ i dakni, justement, d yiwen am Muḥsen Belɛebbas du RCD, am Lehwari, le sociologue, i d-ikkren, nnan-d d acu d waɛd akka, ils sont contre la désobéissance civile, ani Saɛid Saɛdi ibeyyen-d belli, yenna-d belli, malheureusement, l'épidémie islamo-populiste avait bel et bien contaminé le camp démocratique. Mais d acu, la revanche de l'histoire, c'est que les posters de Abane en décembre 2019, nnan-d belli, justement, les posters sont levés, et donc, réhabilités, on peut dire, Abane Remdane, et réhabiliter la matrice soumamienne. Donc voilà, Rachid, s umata, akka, ayɣer Saɛid Saɛdi il a été critique vis-à-vis des deux partis qui se revendiquent du projet démocratique. Tanemmirt, tanemmirt a Kamal. D acu akka ɣ-yawin s aseqsi wis kraḍ, akken i d-iwet akkaki ɣef ukabar n l'RCD d l'FFS, s umata, iwet-d ɣef wigad i mu neqqar l'élite, wid yeɣran akkaki. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu n ssebba daɣen i d-iqsed Docteur Saɛid Saɛdi. I tazwara, justement, Saɛid Saɛdi, déjà, il a critiqué ce qu'il a appelé l'élite organique. Yenna-d belli il ne se contente pas seulement juste de démissionner, de ne pas jouer son rôle, axaṭer jebden iman-nsen, ur llan ara d yiwen i iɛawnen la société, timetti, i wakken ad ruḥen, justement, ils vont libérer le peuple algérien, ils vont l'aider pour l'accompagner, transformer justement le régime en projet. D acu, yenna-d belli ils étaient ouvertement investis dans la contre-révolution. Donc, il y a une certaine élite organique qui est contre-révolutionnaire. Yenna-d belli justement la classe politique i structurée, c'est-à-dire yesɛan les agréments, yenna-d toute tendance confondue, yenna-d ne pouvait pas et ne voulait pas. Donc, ur tezmir ara, ur tebɣi ara daɣen s'inscrit dans la rupture systémique. C'est-à-dire, c'est comme si wid-nni la bɣan ad qqimen deg le système juste dans l'alternance clanique. Donc, justement, Saɛid Saɛdi yenna-d belli les marches hebdomadaires, i llan xeddmen yal ddurt, donc, kul ssmana, yenna-d belli agdud, neɣ wid i t-iwalan belli, am yidri, c'est une impuissance, c'est une incapacité de transformer justement le rejet en projet. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi il a dénoncé cette élite-là qui n'a pas joué vraiment son rôle, et justement, le rejet sera transformé en projet. Et axaṭer, justement, c'est une élite qui est devenue un peu populiste, ou vraiment, elle est contre-révolutionnaire, il était plus un blocage que réellement un atout pour pouvoir aider la société à se libérer. Et normalement, l'élite, la chose de rôle, c'est de transformer justement les revendications et les cris d'un peuple, n ugdud, ils vont le traduire sous forme de plateforme de revendication, sous forme de charte, sous forme de projet, i wakken justement i d-binen d acu yessaram ugdud, i wakken justement ad ssufɣen tagrawla i yiswiyen-is, i wakken justement ad iruḥ yiwen vers une transition et vers un régime réellement démocratique, parce que xaṭer tura on est dans un régime autoritaire, voire dictatorial, et d'une certaine manière aussi, le pouvoir jouer la carte grise, c'est-à-dire dans le sens, il ne sera ni vraiment dictatorial, totalitaire, et ni démocratique, c'est-à-dire la zone grise, i tlemmast, ani tamurt n Lezzayer, neɣ régime n Lezzayer, il va être, on peut dire, un pays comme la Russie, comme un certain nombre de pays qui ne sont pas considérés ni réellement fondés, dictatorial, ni démocratiques. Donc, Rachid, surtout, c'est dénoncer sa faille, sa démission et son populisme, et ils n'ont pas joué leur rôle convenablement pour transformer justement le rejet du régime, du système, en véritable projet et en véritable alternative. Akka Rachid, d acu zemreɣ ad d-rreɣ tiririt i useqsi. Tanemmirt a Kamal, aseqsi wis kuẓ, wis rebɛa, Docteur Saɛid Saɛdi, yemmeslay-d ɣef uɣbel akkaki ameqqran i yettilin di tegrawla-agi n Fuṛar, sin iseggasen mbeɛd, mazal tewwiḍ ɣer lebɣi-ines, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ a Kamal, d acu n ssebba i yeǧǧan, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akkaki s tefransist, quelle est la problématique actuelle de ce processus révolutionnaire selon Docteur Saïd Saadi ? Saïd Saadi, justement, yettwala belli la majorité des citoyens, ani, c'est-à-dire le rejet de la désobéissance civile et le cadre de concertation et d'orientation pour envisager une transition, yenna-d belli c'est une faute historique, c'est-à-dire le fait de ne pas pouvoir revendiquer et assumer la désobéissance civile et y aller accepter le cadre de concertation, d'organisation, yenna-d c'est une faute historique et c'est ce qui n'a pas, ce qui a été, on peut dire, un handicap, et toujours le régime, il est là, et on a, on peut dire, en quelque sorte, créé une situation délicate, et ce qui a empêché, on peut dire, bloqué, on peut dire, d'y aller vers réellement, au fond, l'aboutissement de cette révolution. Donc, yenna-d Saïd Saadi belli cette faute, il doit être analysée pour ne pas retomber dans les mêmes erreurs. Donc, wid yiwen, ad t-ifhem yiwen, ayɣer cette désobéissance civile, ayɣer cet appel à l'organisation n'a pas vraiment eu un écho et qu'il est considéré comme étant une faute, qui wid yiwen, ça y est, yiwen ad t-ifhem. Yenna-d daɣen belli, yenna-d belli le mot est l'instrument de l'homme politique. Yenna-d belli d awal, justement, qui fait, justement, je vais pas détailler parce qu'on l'a expliqué. Ani, justement, yejbed-d f wayen icudden i lmur lḥirak, ani d-nniɣ belli f wayen icudden, justement, le parallèle nexdem gar le mouvement du Rif, waḥid Lezzayer, justement, yenna-d am idili, Saïd Saadi yebɣa ad d-yini belli ilaq même la dénomination, ilaq tella juste, au lieu de parler du Hirak, on aurait dû parler de révolution pour bien traduire justement la réalité sur le terrain. Et c'est pour ça, justement, Saïd Saadi, il a parlé, yekfa-d kra imedyaten, ani, Rachid, yekfa-d, par exemple, amedya n 1er novembre, yenna-d lukan mačči d le congrès de la Soummam, il est traduit politiquement dans une plateforme de revendication pour traduire les aspirations du peuple algérien de l'époque, c'était la libération. À travers le congrès de la Soummam, yenna-d, uma ilaq le 1er novembre yeqqim juste, c'est un appel, il a utilisé même, ilaq rejoindre le cimetière des appels orphelins de l'histoire, s'il n'avait pas eu le prolongement doctrinal, politique et organisation de la Soummam. U yekfa-d aṭas kra n imedyaten, des témoins et acteurs de l'époque, ani, justement, yenna-d belli lukan mačči le congrès de la Soummam, ilaq la révolution algérienne n'aurait pas abouti. U yekfa-d, justement, dans la diplomatie, le congrès de la Soummam, ce texte-là a aidé pour faire connaître la cause algérienne à l'extérieur, donc sur un plan diplomatique. U yekfa-d daɣen belli amedya daɣen tin icudden i avril 81, yenna-d Mulud Mɛemmri, il a été interdit. Yenna-d lukan mačči le prolongement des manifestations 7 avril 80, l'appel à Alger, manifestation à Alger, le 16 avril, Leqbayel, l'appel à la grève générale. Aṭas n des actions, désobéissance civile, yenna-d uma ilaq la conférence Mulud Mɛemmri, ilaq teqqim comme étant, quelque sorte, il a été interprété comme étant juste un abus. Ilaq la question identitaire n'a pas vraiment abouti pour qu'il soit, on peut dire, traduit à travers tout ce qui est comme manifestation, tout ce qui est comme séminaire, et le MCB, par exemple, il y a eu des réflexions, des productions pour traduire justement cette vision à travers le combat des militants des années 80. Donc, il a parlé justement, il y a eu cette lucidité, cet engagement militant, justement, et c'est ce qui a fait défaut par rapport à ayen icudden i tegrawla n, justement, le premier semestre 2019. Donc, justement, il y a manque, justement, de cette littérature, on peut dire, de cette de cette vision qui va clarifier la révolution. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi, iruḥ même jusqu'à Rachid, il a fait une comparaison et une ressemblance gar wayen iḍerrun tura, waḥid le début des années 90. Amek i d-ixdem la comparaison, yekfa-d yenna-d belli il y a des apparences, c'est-à-dire dans ce sens, il y a des ressemblances, mais ils sont pas identiques, wayen iḍerrun le début des années 90. Yenna-d belli tura actuellement, le régime est rejeté, mais le régime utilise la carte de la menace des islamistes toujours pour, en quelque sorte, l'utiliser comme chantage, ou bien yesqiqqim le régime yellan tura, neɣ brandir la menace des islamistes. Donc c'est un chantage qui est toujours utilisé. Mais yenna-d Saïd Saadi belli ce chantage-là, le régime ou l'islamisme, yenna-d ce binôme militarisme-islamisme, yenna-d ne dispose pas des mêmes atouts. Ça veut dire la situation ont changé. Yenna-d belli les militaires ne peuvent pas se poser en sauveur à ça. C'est-à-dire, il ne peut pas, parce que agdud n Lezzayer rejette le pouvoir militaire. Donc, cette possibilité de recourir, et d'ailleurs, la preuve, c'est que on a vu à la télévision algérienne faire parler certains repentis, soi-disant terroristes, tout ça, donc pour faire ressortir la carte de la menace islamiste, la menace terroriste, pour pouvoir faire peur au peuple algérien et pour éviter justement de laisser cette émergence-là, cette alternative démocratique. Donc c'est pour ça que justement, bɣan ad qqimen toujours cette lutte entre ça soit le régime ou les islamistes et bloquer cette alternative démocratique. Et on est dans ça, c'est-à-dire même les islamistes s yiman-nsen, étant donné le mouvement et d'essence démocratique, réellement ṭṭalab n tugdut, agdud n Lezzayer, d acu, les islamistes ufan la rue, abrid, comme refuge pour se cacher dinna. Et d'ailleurs, c'est pour ça que justement, à chaque fois que les islamistes, même quand il y a des groupuscules, nisayin soi-disant, bɣan ad d-rren le projet, le projet des années 90, là où le FIS, il était, on peut dire, en force, on peut dire, parce que tellement le régime, depuis 62, avec la dictature, avec le parti unique, donc c'est comme si, avec l'école, parce que l'école est livrée aux arabo-islamistes, donc c'est normal que, zemreɣ ad s-nini belli agdud n Lezzayer n'a pas eu la chance vraiment d'évoluer dans un environnement démocratique, wid neqqal, amek, pour utiliser l'expression du grand penseur Mohamed Arkoun, ani d-iqqar l'institutionnalisation de l'ignorance. Lorsque l'ignorance, il est dans les institutions de l'État, principalement à l'école, c'est normal que le projet, on peut dire, dans la société, va tourner vers les islamistes. Mais heureusement, actuellement, par exemple, on peut dire les médias, l'ouverture, les jeunes s'ouvrent un petit peu et essaient un petit peu de recourir à d'autres moyens parallèles en dehors de l'école pour pouvoir, on peut dire, se faire une idée et pour pouvoir justement réfléchir autrement. Donc, c'est pour ça que justement, zemreɣ ad s-nini belli abrid ass-a, tagrawla teṭṭalab tugdut, mais llan widak yellan, justement, ils veulent en quelque sorte le ralentir. Akka Rachid, s umata, d acu i d-nniɣ, tiririt i useqsi. Tanemmirt a Kamal, aseqsi wis xemsa, ur yufin ad d-meslayeḍ a Kamal, acu i d-yenna Saɛid Saɛdi ɣef yiɣallen isertiyen i yellan deg unnar akin n tegrawla, neɣ ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, comment se répartissent les forces politiques en présence sur le terrain aujourd'hui a Kamal, donc, selon docteur Saïd Saadi. Justement, Rachid, docteur Saadi, il parlait de la tentation islamo-conservatrice. Nella nenna-d belli il a peu ou prou contaminé ou carrément absorbé la classe politique organisée. Ama ayen icudden i udabu, neɣ icudden i l'opposition, toutes confondues, il y a une sorte de normalisation. Ou juste ad d-ixdem l'exception, yenna-d l'ex-PACS, d widak yellan justement ur kcimen ara deg lleɛb les islamistes, widak qqimen dans la position, dans leur opposition contre les islamistes. Yenna-d belli s neɛjeb amek justement on reste indifférent par rapport à un citoyen de Khenchla, je pense c'est Mebarki, où il a été condamné alors qu'il s'est tout simplement dit que je suis un musulman laïque. Alors, on est, c'est comme si tu n'as pas le droit de réfléchir autrement, yesqili un intégriste am nuhni, i wakken, justement, tu vas être, on peut dire, tranquille, mais ma d yiwen yellan laïque, ma d yiwen yellan yesɛa timuɣli teldi f ddunit, cette ouverture sur l'universalité, malheureusement, il n'y a pas assez de défenseurs par rapport à ces citoyens. Oui, je veux justement le cas de l'islamologue Saïd Djabelkher, justement attaqué dernièrement et le 25 février, je pense qu'il aura un procès. C'est malheureux, c'est-à-dire des questions de théologie, des questions de réflexion, au lieu, llan kra, c'est aussi des enseignants, je pense, universitaires qui l'ont attaqué en justice, waḥid kra les avocats même, c'est-à-dire de lɛajayeb, hani, on reçoit ce genre de plainte, alors que normalement, c'est un débat de théologie, de penseurs, mais malheureusement, en Algérie, l'université, elle a failli à sa mission, au lieu de réfléchir, au lieu d'accepter tous les débats, malheureusement, le débat intellectuel, il est transféré dans les tribunaux. C'est absurde comme situation. Justement, Saïd Sadi qui fait daɣen tani, vraiment, il dénonce aussi le comportement de certains de ceux qui se revendiquent du camp démocratique. Yenna-d belli, c'est-à-dire les rangs des démocrates invectivent les acteurs qui relaient l'appel des manifestants à la désobéissance civile, mais restent sensibles aux sirènes des islamistes de Londres et de Genève. Donc, yenna-d belli la confusion, l'amalgame, yenna-d a submergé le spectre politique en Algérie, stérilisé par le populisme, la classe politique traditionnelle, malheureusement, inapte de traduire un phénomène sociétal inédit. Donc, il est comme s'il est impuissant, incapable de comprendre pour traduire justement les aspirations du peuple algérien. Donc, agdud n Lezzayer, mi d-iffɣen i berra, yettnadi ɣef tugdut, d acu, l'élite politique, wid i yellan traditionnellement connus sur le terrain, malheureusement, ils ont failli, ou ils sont dans le populisme, dans une posture électoraliste et non pas révolutionnaire pour réellement, au fond, élever le niveau de débat pour avoir le courage de trancher sur certaines questions, nni llan icudden justement i tugdut. Donc, yenna-d justement Saïd Sadi, la révolution de février, yenna-d, il a balayé le personnel politique obsolète. C'est comme si justement, tagrawla daka, xerlayt rrag lqern, il a discrédité une classe politique qui est dépassée par le temps. Donc, c'est pour ça justement, yenna-d acu i d-iqqimen, justement, iqqar-ak iqqim-d la communauté citoyenne. C'est-à-dire les citoyens i yellan berra, wid i yettnaɣen, i wakken justement ad d-yili un nouveau système, et c'est pour ça que justement, ṭalaben le départ du système, yenna-d belli cette communauté citoyenne, il est rétive au pouvoir, donc contre le pouvoir, et méfiante par rapport au fondamentalisme. Donc c'est pour ça justement la nécessité de faire émerger cette troisième voie, on peut dire démocratique, qui est loin du pouvoir et loin des fondamentalistes et conservateurs islamistes. Et justement, Saïd Sadi, il fait un dia, il y a eu un projet de la charte pour l'Algérie libre et démocratique, ALD, yenna-d, widak nni llan, ils ont produit un texte très important. Ani, justement, ils ont essayé de trouver un minimum non négociable devant préciser, on peut dire, la transition démocratique avant la construction de la nation citoyenne, et non pas la nation de croyants. Amek yellan l'article 2 de la Constitution n Lezzayer tura, yeqqar l'islam religion d'État, alors que normalement l'État n'a pas de religion et on doit avoir un État, une nation de citoyenneté et non pas de croyants. Donc justement, la dynamique est stoppée malheureusement, justement, par le pouvoir et par, on peut dire, cette pandémie, il a été ralenti, et donc par la contre-révolution. Et c'est pour ça que justement, yettwala belli, dans ce retour aux sources démocratiques, da Rachid, justement, Saïd Sadi, ani, yejbed-d ɣef temnaḍt n Leqbayel, la Kabylie, yenna-d, une nouvelle fois convoquée par l'histoire. Amezruy, am yili, tessawal i tmurt n Leqbayel, i wakken justement, il va jouer, ad telɛeb le rôle capital et en quelque sorte, pour être à l'avant-garde, justement, c'est pour ça que justement Saïd Sadi, dans sa contribution, il a parlé du congrès de la Soummam. C'est-à-dire, c'est grâce au congrès de la Soummam qu'il y a eu, on peut dire, l'appel du 1er novembre, yesɛa un aboutissement. Et c'est pour ça, justement, tura, cette révolution de février, iwakken tezmer ad tessaweḍ iswi-is, ilaq tamnaḍt n Leqbayel am tili, il va être à l'avant-garde pour l'élaboration d'un texte fondateur révolutionnaire qui va déterminer justement les valeurs essentielles pour pouvoir justement assurer cette transition. Là, on va parler du préalable démocratique. Là, justement, il va y avoir une sorte de rénovation, c'est-à-dire parle de rénovation nationale et iwakken, justement, on aura une charte là où il y aura des référents, on peut dire des références ou des référents qui va déterminer et qui va donner, on peut dire, l'âme à cette révolution. Donc voilà, Rachid, d acu zemreɣ ad d-rreɣ i usteqsi. Tanemmirt a Kamal, asteqsi qbel aneggaru, d acu d tarrayt i d-yefka Docteur Saɛdi ɣef wayen icudden ɣer umussu-agi n Furar 2019 almi d tura, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, quelles sont les conclusions de Docteur Saïd Saadi à propos de ce processus révolutionnaire qui a débuté février 2019, qui dure 2 ans après ? Alors, acu yezmer ad d-yekkes yiwen? Saɛid Saɛdi déjà yenna-d belli iwɛer lḥal bac ad d-ihder yiwen, amek yezmer yessufeɣ cette révolution de février. D acu yenna-d au moins, yella avant, yella après février 2019. Yenna-d axaṭer c'est comme s'il a fait table rase du passé et le système iruḥ am idli akken yettkemmil s ussan-is ineggura. U yenna-d axaṭer justement sa structure clanique, son autoritarisme et zeɛma sani ses soutiens même extérieurs, iqqar-ak ne peut pas durer, c'est-à-dire mačči, c'est-à-dire wid yellan soutenir le régime algérien de l'extérieur, yenna-d am idli jamais ṭṭul di la Chine le régime algérien. Yenna-d daɣen l'absence justement de ressources, commencent ttfakkant les ressources-nsen, axaṭer les ressources i ttawin deg pétrole commencent neqqsent, les caisses neqqsent. Donc ça va être un grand problème pour pouvoir justement, zeɛma sani, acheter la paix sociale. Oui, justement, yejbed-d belli yenna-k l'économie n Lezzayer, tadamsa n Lezzayer, iqqar-ak elle est dominée par l'informel. Oui, il a parlé aussi de la précarité sociale. Donc, c'est comme si imdanen ttɛicen vraiment dans une précarité, ani la cherté de la vie, tout ça. La faillite de l'éducation, la fuite des cerveaux, la corruption endémique, déclassement international, le régime yenna-d yeǧǧa-d deffir-s tawaɣit, mačči d lḥaǧa n yessefraḥen. U yenna-d belli, yenna-d daɣen belli ɣer i tura agdud n Lezzayer, win yellan il a opté pour le pacifisme, yenna-d mi taswiɛt tezmer ili imdewwer, axaṭer justement tezmer ad tili la crise s'amplifier, le fait avec l'autisme du pouvoir, il risque agdud n Lezzayer ad iruḥ même peut-être vers, pour une éventualité violence. Yenna-d axaṭer les dirigeants algériens ne comprennent pas, yenna-d belli sɛan une chance ma bɣan de renoncer au bricolage pour sauver ce qu'il y a lieu de sauver. Normalement, acu i d-yenna, en principe, yenna-d belli la classe politique, c'est-à-dire la classe n wid ixeddmen tasertit, yenna-d normalement leur vocation d acu d lxedma-nsen, c'est de transformer une insurrection citoyenne, am tin yellan tura, en ordre constitutionnel légitime. Mais nutni kra ur xeddmen. Et yenna-d belli c'est de la rue qui peine à entraîner une élite évoluant à contre-courant de l'histoire que viendra le salut. C'est-à-dire, c'est comme si tura belli il n'y a que la rue, il n'y a que les citoyens i d-itteffɣen, sinna yezmer i d-tasen tiririt i wakken tagrawla tezmer ad tessaweḍ iswi-is. U yenna-d daɣen belli bac yiwen ad d-yaf un traitement efficace, il manque un bon diagnostic. Donc c'est pour ça justement, il fallait faire une lecture critique n yellan depuis 2019, i wakken ad d-yaf yiwen tiririyin. U yenna-d l'urgence, c'est le terrassement général qui permettra ultérieurement la compétition politique. Donc c'est comme si yebɣa ad d-yini il fallait une transition, il fallait dresser des préalables démocratiques, wid yennan dresser ilugan n tugdut, i wakken justement yiwen il va assurer une transition démocratique avec des règles bien déterminées, i wakken azekka justement ad tili tugdut akken ilaq i tmurt n Lezzayer, mais il fallait bien définir les choses. U yenna-d daɣen, justement, il fallait saisir les opportunités historiques parce que jamais ne se répète pas indéfiniment. Yebɣa ad d-yini Saɛid Saɛdi belli ad iḥader yiwen, c'est un moment historique important. Si on le rate, C'est pas facile pour que ce genre de contexte revienne. C'est pas évident. Et c'est pour ça, justement, c'est comme si Saïd Saadi, il interpelle à la vigilance, il interpelle tout le monde, l'élite et tout le monde, on peut dire, principalement, justement, la Kabylie est interpellée, et justement, ils vont pas, on peut dire, faire déraper le fleuve, hein, si on veut reprendre le fleuve détourné de Rachid Mimouni, il faut préserver ce fleuve-là pour qu'il ne soit pas détourné encore une fois, parce qu'en 62, il a été dérapé, et surtout même à partir de l'assassinat de Abane Ramdane, parce qu'on a tué une intelligence pour laisser justement les médiocres arriver au pouvoir après l'indépendance. Et donc, c'est pour ça, justement, même Saïd Saadi, dans son ouvrage, dans sa contribution, il a souligné juste à la fin, à Rachid, il a parlé belli son deuxième tome des mémoires, Nisma, la fierté comme viatique, il va être sur le marché à partir du 7 mars. Et donc, le début, c'était annoncé pour décembre, mais à cause de la Covid, à cause de, donc, la Nilan, il a perturbé, on peut dire, le travail des imprimeries. Voilà, Rachid, acu zemreɣ ad d-iniɣ dans la contribution n Saïd Saadi, s umata les grandes lignes, widak nni llan, nni icudden justement i tegrawla, nni llan, nni yefka-d son point de vue critique par rapport, on peut dire, à ce mouvement-là, u yefka-d tiririyin amek yezmer yiwen, justement, ad d-yawi amussu agrawliw i wakken ad yessaweḍ iswi-ines. Akken nxeddem yal tikkelt a Kamal, s lemɣawla kan, Kamal, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu n temsirin i nezmer ad d-nessufeɣ si tawast-agi n Docteur Saïd Saadi, i yellan ɣezzifet aṭas, aṭas tikkelt-a, tin i yura deg wass n 23 furar, azekka-nni n usmekti wis sin n tegrawla n furar. D acu n temsirin a Kamal, neɣ ilmuden, les enseignements, i nezmer ad d-nessufeɣ seg-s? Je vais être, Rachid, bref, parce qu'à chaque fois, réellement, au fond, nous avons toujours les mêmes enseignements qui concernent la Kabylie, qui concernent même toutes les régions d'Algérie. D acu d acu i nezmer ad d-nekkes yiwen, axaṭer Saïd Saadi, justement, amidili, il a, en quelque sorte, amidili, c'est-à-dire la Kabylie est interpellée, on peut dire, bac i wakken, justement, ad tessufeɣ abrid, i wakken tagrawla n furar ad tessaweḍ iswi-ines, am le cas le 1er novembre, à travers le congrès de la Soummam, justement, la Kabylie, amidili, tin illan, amidili, di teswiɛt, anida nettat ay d la locomotive pour pouvoir faire aboutir cette révolution, i wakken, amidili, la Kabylie peut y aller vers une conférence régionale pour élaborer cette charte de valeurs démocratiques et élargie. Justement, après, il peut y avoir d'autres conférences régionales à l'échelle nationale et après se regrouper à l'échelle nationale. I wakken, justement, d'élaborer cette charte de valeurs démocratiques. Axaṭer ass-a, amussu, kra win illan, ihedder f yisem-is, rien n'est clair, le projet n'est pas bien déterminé. Donc, c'est pour ça que justement, la responsabilité incombe, la responsabilité historique incombe à la Kabylie pour pouvoir élaborer cette charte de valeurs démocratiques qui peut être une sorte de petite constitution, i wakken, justement, il va donner, on peut dire, le corps et même l'âme à cette révolution de février. Donc, c'est pour ça, justement, la révolution, c'est-à-dire la conférence régionale au niveau de la Kabylie et d'élargir aux autres régions, s'impose. I wakken, justement, on peut réellement, au fond, dessiner les grandes lignes et pour pouvoir tracer et parler des valeurs irréversibles et qui pourraient justement sécuriser le processus démocratique en Algérie. Et c'est pour ça, justement, même la Kabylie est interpellée, i wakken, justement, de s'entendre sur l'essentiel pour pouvoir, justement, défendre l'idée d'autonomie régionale de la Kabylie, défendre les autonomies régionales, même à l'échelle nationale, en s'inspirant de l'exemple du congrès de la Soummam. Et c'est pour ça, justement, la Kabylie doit justement penser à ses intérêts et penser à y aller pour construire ses propres institutions dans un cadre unitaire national, mais en donnant plus de pouvoir, y aller vers une autonomie, je pourrais dire, large, pour pouvoir justement, azal i tmnaḍt n Leqbayel, iwakken ad tebnu ses propres institutions, c'est-à-dire avoir son propre parlement, avoir son propre gouvernement, iwakken réellement, au fond, on peut sauver la Kabylie, mais en même temps, ça sera aussi un exemple pour les autres régions pour y aller vers plus de décentralisation. Axaṭer nebɣa niɣ ur nebɣa, ur nessin ara taluft, la société algérienne, mieux qu'Ɛebban d Mhidi d wiyaḍ, nni iruḥen vers l'organisation de la révolution selon les spécificités culturelles et régionales. Akka Rachid, acu zemreɣ ad d-kkseɣ yiwen n temsirin, d acu on est plus surtout interpellé, surtout par rapport à la Kabylie, axaṭer nebɣa niɣ ur nebɣa, la Kabylie a été toujours à l'avant-garde du combat démocratique et pour trouver des solutions lorsqu'il s'agit de se retrouver devant une impasse. Belli sa teḥzeq lḥala, yani ulac tafat, la Kabylie, elle est là toujours, iwakken ad tessent abrid, même i temnaḍin nniḍen n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt a Kamal, akka i nusa taggara n tesleḍt n tawast-agi n Docteur Saɛid Saɛdi, i yexdem ass n 23 fuṛar. Isya ad nwali tawasin nniḍen d irgazen d tlawin nniḍen i d-ixeddmen akka tawasin yal tikkelt, ad wen-d-nini qqimet di talwit.